Kediri. Ring endi kita boleh jajan? Dija iba maan pepelajahan buka kéné? Nyén gurun déwané? Adi kita wani anuak dadangku ring Belanda adi. Dadi bani déwa nebak tangkah wakéné tatkala waké pules. Men kénkén keneh déwané jani? Itu akan tanya siapa datang mingkéné makana. Déwa matakon, nyén ané teka kéto? Mabener satu ranta kaya mangkin. Iya, teki sira Taskara Mahuna mrapta ing kéné. Saja, né Taskara Mahuna teka mani ka guminé déwané. Kita ada tanya, siapa gurun ning ulun kaya mangkin? Déwa matakon kéto, nyén gurun wakéné kéto. Ih. Ya iya, teki. Nadan sira. Tuan paweh guru kaya mangkin. Cang, anu, kanan guru. Titah mara wadani kanan. Kediri raja kaya mangkin. Oh, perintah Kediri raja. Rengu ing ulun. Sahasa kita amati-mati wong tanpa dosa. Dingeh wakéné nying ngamatiang jelema anak sing lablih. Luir niat segara pira kang kawisayata. Bro. Aeng kenapa kadén kesaktiannya? Hei. Apa-apa kaorahan? Apa? Nyén ora anjing mati-matian hasil lah beli. Ada Darma Sari. Dija belihné ada Darma Sari, ada Darma Weci, dija belihné. Mangkana kita angocar Darma Satu anang Darma Weci. Itu wah, bener, mara wénten ing kanan. Astu kosala, kosala bumi. Kita, oh, ngelaraken Darma Weci, ulun ngelaraken Darma Satu. Weci, amati-mati wong tanpa dosa, yén patut alih di bumi ini kéngkén. Oh, dingeh. Bongol saja. Yén ning kéné ke tadi wau selalu. Yén kéné tali solah déwané, jeg sudan dadi pengabih. Ayo, kita aké wedoh. Ya liuan munyi. Yén kita kudu liuan. Ayo, aké mau cetok tulisan. Yén saja. Ayo, udah ketemu siapa tahu. Sakti. Ya, coba kami. Supaya Latih sekarang jadi kok melu ada kalian. Alun-alun Gusti. Alon-alon Gusti Patih. Abar, abar, apa ini? Aduh. Bumi.